Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Xwedê hezket em dê Suretul Înşiqaqê xwînin. Ev surete Mekkê hatiye xar 25 ayet e. Ev ji wan suratan e wekî Rabbil Alemin Azze ve Celle yani behsê diket ka dê qiyamet çawa rabît wê gavê di çilê êtin û piştî hingê behsê halê însana diketin. Bismillahirrahmanirrahim. İza semâ'u şaqqat. Rabbil Alemin Azze ve Celle got. Wextê esman şeq bê. Behsê wê gavê ye yani wextê roja qiyametê. Destpêk roja qiyametê aha behsê wê gavê ye. Ve ezinet li rabbiha. Û ev di guhdariya Rabbê xwe ketin. Ve ezinet yani bu istima'ê ye. Di guhdariya Rabbil Alemin ket. Ve huqqat û heqê esmaniye guhdariya Rabbil Alemin biketin Azze ve Celle. Çünkü ew xaliq, ew ma'bud, ew ji hemû kesê meztir e. Ve izel erdu muddet. Wextê erd muddet yani rast bîtin. Ev çiya, ev gere, hani hemû dê herifin. Vê gavê we nîne. Ya hey meselen bilind e, nihal e, çol e, çiya ye. Ama wê gavê hemû cih dê rast bîtin, wekî êk lê êdin. وألقت ما فيها وتخلت وألقت ما فيها. اف ارده چه هیا نافدا همیا ده دری خینیتن. ده هاوی ده سر و مری بن خزینه بن. هر تشتکی یعنی بن آخی و شرطی ده اف آخر دری خینیتن. و تخلت یعنی ده خواه خالی کت. ناف ارده ده چه هیا؟ همه ده خالی بیتن و ده در کویتن. و اذنت لربها. رجا ده گهداری ربی خواه کتن. بحثی اردیه. وحقت وحق جهدر يا رب العالمين بكتن عز وجل. يا أيها الإنسان بشتين رب العالمين عز وجل قلت أي جل إنسانا غير كافرة بصرمانة منافقة يعني حمكس إنك كادح يعني هندك تويا كادح يعني عامل دي شولت كي إلى ربك كدحا فملاقيه يعني دي شولت كي بجا شولا باشا شولا خرابة يعني همه انسان شولت کردن. جا کدحن يعني خوبه و شقی کرنه فملاقيه وتده يعني جهي رب العالمين عز وجل. انسان دنیای دا. اوی عملی باش کتن دگهی رب العالمين. عین هر وصا اوی عملی خراب جیب کتن دگهی رب العالمين عز وجل. به جای های خواب شلا دنیای و شقید کت يعني به و شقید بیتن و یه های به عبادتا. يعني خو به شقید کتن. اف هر دو کنجی دی نزیک رب العالمین بن عز وجل. چونکه حدیثه که دا پیغمبر خودی علیه الصلاة والسلام بجیتن جبرائیل علیه السلام هاد گوتمن یا محمد عيش ما شئت فإنك ميت. يعني تا چند ویتن بجی. تو چه حس بك فإنك ميت اجبينك تدمره وأحبب ما شئت فإنك مفارقه. يعني تأكيد فيت حاجبك أما تدي جدول كذا. واعمل ما شئت فإنك ملاقيه. يعني ها عملك هابت بك فإنك ملاقيه. تدجه يا ربي خوا عز وجل. بهندي مروج بينا كتن دنياي دا كان أم چت كين. أم چند بو رب العالمين عز وجل عبادتت كين. عيني هالوصع أو شغلي أمت كين. كان چند جبر خاطر خديه. بشتين رب العالمين قلت فأما من أوتي كتابه بيمينه. يعني برا في آياته خدای تعالى قلت أي جل إنسانا يعني هن شولت كان خبي و كان ومن ديجهنا ربي خواه. و پشتینگی بحثی بجا حاله مروفات کتن رجا قیامت دی چوابت. فأما من أوتي أما أو کسی أوتي يعني بوده دادان كتابه كتابه بيمينه جداس راستي بوده دادان فسوف يحاسب حسابا يسيرا. يعني حسابه دقالك صناهي دقال ايتا هاد رجا قيامت حسابك هاي. أو كتابه دست راستي و بوده دادان حسابه دقالك بصناهي بيتن. چونکه عایشات بجیتن پیغمبری خودی علیه الصلاة والسلام. گلک جارا دعایت خدا حساب بود. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. يا ربي تحساب من صناهي بكي. يا ربي تحساب من قال من صناهي بكي. Yanî hesabekê hey. Vêca em duan ji Xwedê dikin hesaba me digel me sanahî biketin. Ve yenqelibu ila ehlihî mesrûra. Ew kîtabe û destê rastê tête dan. Û piştî hesabê. Ve yenqelibu yanî dizivirîtin ila ehlihî yanî bo nav mirovêt xwe mesrûra yê keyfxweş, yê ferhan e, keyfxweş e. Ev behsî beheştê ye. Wa emma men utiye kitabehu emma ew kesê kitaba wi bo tête dan çawa werae zahrihi yanî destê çepê û piştê ve bo tête dan. Bo çawa mirovê emelê to xirab kitaba wi dê rexê çepê ve ête dan û piştê ve çînkî dinyayê de eve mirovê pişta xwe yê daye dînê Xwedayê Teala. Nezaniye çi li bera wi heye, hesabeke, kitabeke, yê ji bîr kire. Yanî hindî hin nav heramiya de çoy. Ji wê rojê netirsiya wa beramber Rabbil Alemîn Ezze we Celle dê rawestêtin. Ji ber vê çendî kitaba wi destê çepê û piştê ve dê hîte dan. Fesewfe yed'û thubûra Vêca ew dê çi ketin? Ew dê qêjiya rahêlîtin. Yanî fesewfe yed'û ew dê qêjiya rahêlîtin. Thubûra dibîşt ez helak çûm, ez pûç bûm. Ve yesla se'îra ew dikevîte nav se'îra yanî agereka nexweş e dikevîte nav de. Înnehu kâne fî ehlihî mesrûra Rebbil Alemîn Ezze we Celle got çimkî ev mirov e yanî kâne fî ehlihî ser dinyayê di gel mala xwe mesrûra ya çawa bû yanî keyfxweş bû tenê xema û dinya bû ev mirov xweş axîretê nebûye. Ev keyfxweşiya ser dinyayê hindek rojê kêm in yanî heta heta Însan yanî keyfxweş nîne ser dinyayê. Vêca ji ber xatira vê dinyayê ev e mirova axîreta xwe sot. Hewekî Rebbil Alemîn gotiye me, yanî fesewfe yed'u thubura ew dê qîjiya re hêlîtin, piştî hingî kes faydeyê wî naketin. Înnehu zanne en len yehûra Vêca ev e mirov e, husa hizir dike. Yanî en len yehûr ev e ye husa hizir dike ku nazivirî te ve. Ma vê gavê nînin, lê gelekê tey. Dibêjin hema wextê însan mir çû xilas çi hesab gel nayê te kirin. Em Rebbil Alemîn Ezze we Celle bi xwe ma lê behsî halê we diketin ew îman bi Xwedê neînay. Yanî edû xusa hizir ken û zivirîn bi Xwedê Teala nîne. Nizan Rebbil Alemîn Ezze we Celle çendê bi qewet e û rojekê vane dikişte hesabê. Bela, Rebbil Alemîn got, Belê, înne Rebbehu kâne bîhî basîra. Yanî Rebbil Alemîn Ezze we Celle ser dinyayê halê vane dît, basîra. Yanî dît çi tişt ber Xwedê nayête veşartin û çi tişt ber Xwedê Teala naberzevîtin. Piştî hingî Rebbil Alemîn Ezze we Celle hindek mexlûqata sûn pê dixwetin. Fela uqsimu bişşefeq. Yanî verî fela bo tekîdê ye. Uqsimu Rebbil Alemîn bi xwe sûn dixwetin bişşefeq eve ye wextê hetav yanî roj ava dibîtin soratiyek têtin. A bênî şefeq. Yanî sûn pê dixwetin. Welleylî wema weseq. Rebbil Alemîn şevê jî sûn pê xwar. Welleyl şev e wema weseq yanî Ew tiştê ku min vediketin. Mesela rojê însan wenîne yê ji derve geriyanê ciheke ema şevê dê li kî dê xirbît? Mal ve dê xirbîtin. Vêca hindike şev e yanî hemî kesê xirb dikete serêk. Wel qemerî îza teseq. Wel qemerî Rebbil Alemîn Ezze we Celle bi heyvê jî sûn pê xar. Îza teseqe eve ye yanî wextê heyv diyar bîtin. Çardê heyvê, pazdê heyvê yanî ron û aşkera dibîtin. Xwedê Teala sûnd pê xwar. Bo çi? Bo çi sûnd pê xwar? Ayeta dî Rebbil Alemîn got, Leterkebunne tabaqan an tabaqin. Yanî hindîke hûn in her carê ser halek e. Tabaqan an tabaqin eve ye. Mesela însan carê hey zengîn e, hinde carê yê feqîr e. Hinde carê zeîf e, hinde carê bi qewet e. Yanî her wesa dil Hende cara îman zeîf e, hende cara îman zêde dibîtin. Eynî her wisa wextê biçikek zikê dayikê de jî. Yanî merhele bo merhelê ye, heta tête ser dinyayê. Vêca ji hemûya muhîmtir ev e mirov dilê xwe îslah bikete. Yanî heq e dilê mirov e her deqê ser fikirekê nebît. Bi hendê Ummu Seleme, Xwedê jê razî bît, bijît bara pitir Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam dua dikir eve bû, Ya muqellibel qulûb, thebbît qelbî elâ dînîk. Ya ew Rebbê qelba diqulipînîtin, tu qelbê min ser îmanê, ser dîne, yanî qahîm key, sabit key. Vêca heyat wisa ye. Yanî her carê însanê ser şiklek e. Meselen carê hey huzûra mirovê hey û roja paştir nîne. Yanî heyat e. Berdewam dê wisa bîtin. Muhîm em qelbê xwe îslah bikin, îmana xwe lê hişyar bîn. Ayeta dî Rabbil Alemin got Fema lehum la yu'minun Ew çi tişt te dibîte sebeb? Ewin xêr e, bo çi îmanê naînin? Yanî bo çi îmanê bi Xwedê naînin? Bo çi îmanê bi roja qiyametê naînin? Bo çi îmanê bi hesabê naînin? Ve îzâ quri'e aleyhimul Qur'anu Rabbil Alemin Azze ve Celle got yanî wextê Quran bo vane tête xwendin la yescudun yanî secdê bo Xwedê naben. Yanî guhdariya Xwedê Teala naken, guhdariya evê Quranê naken û pê emel jî naken. Û ev ayete ayeta secdê ye, sunnet e mirov yanî piştî xwendina vê ayetê biçite secdê. Hema carekê dê berê xwe dane qiblê, serê xwe dane erde secdê, dibêjin Subhane Rabbiyel A'la. Ev e sunneteka geleka xêr e. Piştî hingî belîllezîne keferû yukezzîbûn Rabbil Alemîn Azze ve Celle got yanî mişkîla vane çi ye? Eve kufriyê dikin, yukezzîbûn yanî evî Quranê bi derew derê dixînin. Yanî tu dê ayetekê bi we xîne jê bar naket. Dê bijî derew e, êkê yê nivîsî. Îmanê bi Xwedê naînît. Bijî bira ezabekê hey, hesabekê hey. Dibêj te te derew e. Yanî bawer naketin. Vêca bo çi we diketin? Yanî sebeb çi ye we li vi diketin? Kî bîr e? Yanî hes neket xwe mihtacê Rabbil Alemînê biket Ezze we Celle. Li ser wextê me gelekê teyê wesa. Dê hemû tişta dê direw derê xînîtin, ji xwe lava ve ew tenê hemû rast û durist e. Ema Quran kelama Rabbil Alemîn ya Ezze we Celle. Heta niha kesê neşiya biguherînît û kes neşiyêt jî biguherînît. Rabbil Alemîn Ezze we Celle bi xwe ev kitabe yê parist e. Piştî hingê Rabbil Alemîn got Wallahu a'lemu bîma yu'un. Yani Rabbil Alemîn Ezze we Celle dizanîtin bîma yu'un kanê di nav singê we de çi heye. Ewan çi xirve kiriye. Yani kîbîra wan nav dilê we de çi heye. Xwedê Teala heme tişti pê agehdar e dizanîtin. Febeşşirhum bi'ezabin elîm Ey Muhammed febeşşirhum tu mizgîniyê bide we bi'ezabin elîm bi ezabekê ev ezabe ya çawa ye elîm ya dijwar e ya nexweş e. Dîma hêk ayet Rabbil Alemîn Azze ve Celle got İllellezîne âmenû İlla li vêrê lakîn e lakîn ew ê îmana bi Xwedê înay yanî pê ezmana gote û ji dil yê bawer kire û emelê kire, îmana bi Xwedê înay, îmana bi kitaba înay, îmana bi pêxembera înay, îmana bi roja qiyametê înay, îmana qeza û qederê milyaketa, îmana hesabê înay. Wa emilû salîhatî û emelê salihê dikire, yanî ew ê dikin, lehum ecrun bi wan ecrê hey. Yanî mukafatê di vane gelek mezin in. Xeyru memnûn, xeyru memnûn çi ye mana wê? Yanî xeyru menqûs, bê kêmas e. Xeyru meqtû, yanî berdewam ecr dê bo vane ê te dan. Behsê biheştê ye. Û daîmen uslûba Quranê jî wisa ye. Wextê Rabbil Alemîn Ezze we Celle behsî ehlê agirê diketin, ehlê cehennemê diketin, piştî hingî behsî ehlê biheştê diketin. Bêje ev surete wextê mirov dixînît mealayê berê xwe detê sureteka mezin e. Destpêkê Rabbil Alemîn Ezze we Celle behsî ew gava qiyamet radbîtin, dê çawa rabîtin behsî hindê kir. Piştî hingî behsî me însana kir. Got em hûnê şol dikin, xwe pê ve şeqî dikin û hûnê nêzîk û Rabbê xwe dibin. Piştî hingî behsî halê însana kir roja qiyametê ew ê kitabê to destê rastê tê te dan, ew ê destê çepê tê te dan. Bi cem dua ji Rabbil Alemîn kin Ezze we Celle kitêba me destê rastê bide te me. Amîn Welhemdulillahî Rabbil Alemîn we sallallahu we sellema ala nebiyyina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem.